Pen than pon thate mane nanglitum office thengno mane labangso chap kang bang pondet alamthe aputhak. Nelitum ta ningduklo laso aputhak ke. Sitame Hombar anongve ajo si kepon lake. Mongolbar ni abangke nelitum ta la tovar akungkung la panbomlo, laso kepan ahut si la sihang mane son si-ang thekloklo. Amatsi kopilo pulo staff atum pen lang pacharilo. Amat thengpi si kerok nangnaklo ko thengpi si kepon asonlo lake. Amatsi la atovar pu kepon atovar abang nangthumbom vangbomlo, amat aphi ke dak chap arong si kerot si the, mane kerot tang si theklok lapu lahai. Alam abangke lason nongve staff atum ta do voiphit sitame arve ta the-o. Anke hala generator, tax gate atum a-dynamo arki ta thetan. Amat latum ta agom thangta longledet. Lasi nelitum ahin pen ta chetarlibomlo laso aputhak abangke. Labangso chap mane onumanik ko-an bak doji ador ke? Ador ke neli ke nangtum nangthan un dekthe lake. Mane lahai ahin abangke experience ave je kopine, la-an apor lote la-an a-value doji pine abang chinine le. Nangli chonde meme ke nangtum staff angbong ta do meme lasonsi chonde meme lapuson do ma? Neli non bortoman jitu ketheklong ke staff hiyan angbong aphan ke neli inut aphan ta ke suspect ba ke doubt ji adim ave alam abangke. Narusini ta ladak ke kam klemlo, atumi ke nanglitum ahoklo nangleledet lang pot cholo he di. Ta ba atumi ke ba atum thekthek anglong, don ke din ke hala tovar ta kam ba klembom lapen lahai along ta. Lahai ke non recent, recent office pen ko-an a-distance bak do sir? Pulo la thengpi. Thengpi. Chopisi sitame 20-30 meters bak ke doji. Alam abangke. Labangso kanghu pon apor ke ko-an apor ni? Lake chininedetlo. Alam abangke laso chinidundet puson de ponsi ponlongledetpo mati di. La machine pensi kerok ma, ma korot? Kali lake, hand swing pen lake. Korot pine pen kali. Ako dak kopine kacherapdun doji. Mane dia hoi neli kita non abangke latum latum abangke jongthip ke heno daklo jo alam abangke. Mane theklong lor kali de ke. Sitame dak inut bak dopo alam abangke. Nangli labangso chap kepon bang ko-an bak latum chelang-i nangnak. Lapuson angthin chepathe hai dak ke. Angthin chepathe ke kosonlo, athengpi arong lo theklong ateng pute bang pho throk bak ke doji. Charchong pon unchit ke nangkok ite ma jo. Ante na, labangso ningve nangli ladak dobedet na? Laso ningve, an laso ningve pu alam neli ke kaita dode ajo ke dak ke. Narlusuni la park along lahai kepamat akam si non si akimi si a-park ta heri lang mati di. Amatsi lahai si non pamat akam klempo, hajira atum pen ma methang staff atum ta do. La klem tangpo, arni angsam te kelaklo, yalo pu lang chinipo hadak. Miscellaneous methang a-quarter along si chedamjoi titi. Labangso nanglitum dak kedo staff bang ko-an dolo? Dak ke arloso ke ini ke bang nerkep lo he, sitame ajahak atum abang ke koson ho, chuti ke-en ta do, lapu lahai jo. Mane asopi sodet, asopo sodet ason to rotation wai yalo jo. Dak nanglitum along home guard lapuson ke? Ave, ave, lahai ke ave. Laso achap arong ke arong abang ke thepiklo, lake ghonta isi hini ke tang un-edet tahai. Si an arji keding kosonsi. Ghonta isi hini tu abang ke pudam thekthedetlo, sitame chap arong ke ingdukvok tema jo. Apot ako lahai abang pini aphrang pen ke planning pame si nangkeklem. La akehelo pen nani chinine pine tung nangklem haihe ke lake dak ke. Laso aphuthak nangtum dui tarlip bomlo ma? Tarlip bomlo nelitum ta he. Alam ke. La kopunatsi ponji memelo nanglitum ka-suspect ateng te la? Labang ke dili tang than thekthedetlo, maybe Golaghat ta haipo, itum Karbi Anglong ke non make lahai a-factory ta ave, ya ta ave mati di. Neli ahin pen ke lahai knowledge abang ke avelang lake. Golaghat district si ponpo. Maybe Borpathar kalite Golaghat ma he pon. Labangso achap keponji lake Golaghat le ponji, nahok le ponji ta ilitum dak Karbi Anglong ke jorthai avelo. Lasi lapu nade nangchepar pusitame nangtum ladak ke kopi gari si nang ma lapuson ke kechekdun ke dolo. Do, do, ako hapu sitame kechekdun dokoklo, lasi kosonsi keparlongloklo, laso aphuthak aseren me laso aphuthak nangli ahin. Lasi pulo, lasi kepon abang ke kopu ahin nong keponlo ne lake chininedetlo. Lapen lapu-an kejoi pen kepar, lason keparplot, keparplot pen nangji ma pu alam abang ke. Hoitu maybe latum nane along ba stock ma patujoi tahai me lake. Lasi latum well plan si keklem alam abang ke. Nangli labangso along kopi arpusi khidun bomlo ladak? Neli non abangke dak in charge lo he jo, kelangdun abang lo, dak staff maintenance dunlo, pen dak la park, lason lo kam keklem lahai pini supervise kori dunbom lapu. Pen thanpon ik tha ke la nanglitum kedo asai hem adung het, la chap arong ingbo pondet aputhak, laso aputhak thanpon. Ahok laso chap arong abangke di lason ho, mane kedin ke arjang ko mati di, Sunday o Monday arju ke arjang pik mati. Anke la plus generator ta asi thepik mati arju ke. Amatsi ene ke duty to hapu ta dam dam le, mane sob tum ta online ke hapusi bisi mati net keme mati di. Phone chingki ta hapusi dodam dam mati. Anke hapu na dampo anke la arjang dopo hem tut tut ke le. Nelitum ta pas pu angsong. Angsong duty chevangji ke le. Dak maximum hapusi dodam damlo. Phone chingki punon online do punon ta he. Ma so dak abangke so ajo abangke arjang dolo. Arjang dolo abangke nelitum ta room chevanglap lo mati. Latum ta room chevanglo, nelitum abang ta pu angsong duty chevanglo. Abangke adap ta thengno delo laso kekrep abangke. La ko-an apor malom lo? Actually laso apor ke lake 2:30 solom si vang. Nanglitum bangso ajo duty staff abang along kedo ke? Laso ajo nelitum staff kedo ke bangkethom lo. Arloso atum abangke lake mejang lap tilo mati. Pinso atum abangsi athak duty dopo. Amen ke ne men abangke Babu Taro pulo. Anke hala permanent MR abangke Beren Tisso pulo. ACF ke ma lo? ACF ke Pranab Terang. Ai, ke ba ke beat officer ke? Beat officer ke Dichu Tokbi. Labangso imon ko-an bak doji? Laso imon ke nelitum ta chinine neli mai. Nelitum ta ke pini longle pu lang mati di, la ba chinine labang. La nanglitum staff mane kacherap dun son dun ma? Laso abangke nelitum ave. Nelitum ke ta dorap ya tarap ya mati di. Mane chota chora pulo mek, siwa ta paling si yang rap ya mati di. Generator la-an asi ke thek nelitum room alo kan. Sampai aku tan mati. Asi ke tan pulo ba nelitum abangke anke arve ta jang pulo. Tangte de laso thengpi kopu pensi pon? Laso thengpi lake hala Dolong Parai, la Dolong Park chet pensi pon. Langroi Papa le, Langroi Park si hala. Le ajo Dolong la Park pen to dam si dun. Klanam pui di dikole he dodam vel ke thek vel mati. Klanam po ektak dampo angsong duty chevangpo. Acha la office pen laso thengpi kanghu pondet ke ko-an tharon ko-an bak doji? Ko-an distance ko-an bak doji? Lake distance ke tharon hini tharon thom di. Lasi la tharon hini ke tharon mo kopi koson si ke tharon longledetlo? Lake arve chetan mati di, arjulongle. Ke ne nangpupo pu nangthan. Kopi pati koso apor dong bang nangthan. Mane, nelitum ke dampo, ekpak mari damthupo. Anke laso arve ke arve ta jangsi. Anke nelitum ke room along si po chinidun ding ne kanghu ke koso apor si nangkanghu ma majok kachinine. Ahok pen alam ke laso thengpi ke arong thetan lake ghonta isi hini pen ketangdet si kali labangso thengpi ke. Ghonta hini nangji. Lasi nangtum si round dambom pati kosonsi ketheklong le ma? Kali la round dambom mane latum la arve jang kedam por lo mati. Generator si thekpi. Generator si thekpi mati. Hala adung hera quarter lo mati dolo. Nelitum si do. Kosonsi theklong dolo? Arve jang ahut pulo lake, arve jang ahut room chevang lap kilo mati. An tharon di nanglitum non nelitum data jap an si do la. An ya jong le pulote pulo. Kanghu nanglitum nangtum bontok si nangtum. Kali একবাৰ নহয়, জেনেৰেটৰটো যেতিয়া চাউণ্ডটো দিব নহয়, আপুনি মানে বাহিৰৰ আৱাজটো নুশুনে। Room alo nanglitum do ta chok. Arve jang sudah me hala ke kebar kebar te tani. Lake kebar dulu. Arjulongle labang. Tangte nanglitum ahin pen lako pine kiri katarlip pon asai. Kiri tarlip abangke lake non hala in charge atum ribom le he. In charge of plus hala ACF atum ribom ri le. Kiri abangke.